Ni cakava tu na mataqali masu ni vakatutusa ko tiko qo ena noda teveli ni vunau qo. Ni yalovinaka ni vosota neimami valavala ca, bokoca laivi neimami valavala ca, mai masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Sa vaka tu ya na masu i ke. Se cava? O na rogoca, e? Vaka tu ya. Sega ni koya. Ni ko sa vakatutusa, tukuna vakadodonu vua na Kalou. Tukuna vakadodonu vua na Kalou na cala o cakava. Ena sinai na vaqo. O cei na yacamu lewa? Tavaita. Tavaita, vosoti au. Kerea mo vosoti au. Ena vakacava o Tavaita? A cava ena yaco vei Tavaita? A cava? A cava mo vosoti iko kina? Au sega ni kila. Se cava? E, okay. Tavaita, vosoti au niu a cudruvi iko ena siga oya. Raica? Sa na qai rawa ni veivosoti o koya, baleta ni sa kila na cava au tukuna yani vua kau kere veivosoti kina. Ni tauri au rawa. Kua ni cakava na mataqali vakatutusa vucesa koya sa lako tiko ena gauna oqo. Masumasu tiko ga mai, masumasu tiko ga mai. Ni yalovinaka ni bokoca noqu ivalavala ca, vakasavasavataki au ena nomuni dra, masu ena yaca i Jisu ka iVakabula. Kua ni cakava na mataqali masu ya. O iko sega ni sa vakatutusa o iko. Ni tauri au rawa. Ya na masu vucesa. Vakatutusa vucesa. Na vakatutusa, me na lai kila vakacava na Kalou? Na Kalou e vinakata. O koya na vakatutusa, o na tukuna yani nomu cala, sa kila na Kalou, o koya oqo e kilai yalona. Tauri au rawa. O koya oqo e kila na cala e cakava, kilai yalona, sa lialiaci, sa qai vakatutusa mai. I ke au lako ga yani, Tavaita, au kerea vosoti au. Taro Tavaita, a cava mo vosoti iko kina? Au sega ni kila. Vakavo. Tavaita, au a cudruvi iko ena noa. Au kerea mo vosoti au. Ni gauna au qai kere vosoti kina, sa kila sara tu ga o Tavaita na noqu cala.